Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi'llezî cealna min ümmeti Muhammedin aleyhissalâtu vesselâm. Elhamdülillahi'llezî en'amte aleyna ya bil İslâmi. Elhamdülillahi'llezî nevvere kulûbena bi tilâvetil Kur'ân. Vessalâtu vesselâmu alâ seyyidina Muhammedin ve aleyhi ashâbi ecmaîn. Sallu alâ Rasûlina Muhammed, sallu alâ tabî'i kulûbina Muhammed, sallu alâ şefî'i zunûbina Muhammed, vel evvelu Allah, vel âhiru Allah, ve'z-zâhiru Allah, ve'l-bâtinu Allah, ve men kâne fî kalbihi Allah, fe müminun fî dâriyetillah. Ve men kâne fî kalbihi gayrullah fe hasmuhu fî darreyni Allah, lâ ilâhe illallahu melikul hakkul mubîn, Muhammed Resulullah sâdıkul va'dil emîn, ya nurus semâvâti vel ard, ya zel celâli vel ikrâmîn, iyyâke na'budu ve iyyâke nesta'în. Elhamdülillahi Rabbil alemin, ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ashabi ecmain. Emma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullah ve berekatuh. Sayğılı cemaat, işte, keçip keteyatqan er bir saatimiz, künümiz, ay ve yıllarımıznıñ daa şerefli ve qıymetli olması içün haberdar etilgen tarzda yıllarnıñ efzalı, aylarnıñ efzalı, künlerniñ efzalı etip tayin etilgen biz qullarğa ulu bir nimettir. Yani böyle yılda yıllar, aylar, künler bar ki, bular böyle bir bizge Allahu Teala tarafından berilgen bir nimet. Bu künlerde yapılğan ibadetlerimiz, bu künlerde yapqan itaatlarımız daa ziyade Allahu Teala tarafından bizge ihsan etilgeni bu bir nimet. Bu Allah Tealanıñ yalnız özüne has olğan bir aqiqat. İkmettir, gizli bir ikmettir. Yani böyle künlerniñ bergeni bu bir gizli ikmet. O bilgen, yani Allah bilgen, pek ikmetli, Allah hakim ve mutlaq zattır. Belki er keçken ayımız bir türlü olsa, er keçken künümiz bir türlü keçse, O vaqıt angi bir kün, o ay dep qalırmı dedik, o kün, o künü, bu künü dep, yani episi bir-birine beñzer edi. Mına ibadetlerge tolu olğan em ruhan, em bedennen, em malnen yapılğan ibadetler ayı, hac ayları, Zülqa'de, Zülhicce ayları keçti. Kene mubarek Muharrem ayını, yani hicriy yañı yılğa ayaq bastıq. Göñüller abadanlığına sağ-selâmet yetip keldik. Bu nimetlerge er kes ne qadar şükürler etse, aytsaq da az. Muharrem ayı, yani bu hicriy yılbaşı ve Muharrem ayınıñ onuncı künü Aşır künüdir. Bu sene noyabrniñ üçünde bazar ertesi kününe doğru kele. Aqlıñızdan çıqmasın, noyabr üçü, bazar ertesi künü, Aşır künü. Bu künge bağışlanıp bizim halqımızda öyle bir adet bar, aşır aşı pişire turğanlar. Şimdi türklerde çeşit türlü retseptler bar, amma evelden işte bir yedi türlü şeyden yapıp, öyle bir aş yapıp, qolum-qomşuna dağıta ediler ve gene onı yapqanlar bar. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem Muharrem ayınıñ şerefli ve faziletli olğanı içün Allahnıñ ayı degen bu aynı, Muharrem ayını. Şunıñ kibi de bu ayda cenk etmek haram olunğan. Muharrem ayı Aşır ayı dep de aytıla. Bizim millette Aşır ayı dep de aytıla. Arapçasında Muharrem, amma bizde Aşır künü olduğu içün bizim millette onı Aşır ayı dep. Ayta. Aşır sözü luğatta yani onuncı demek. Aşara arapçada on demek. Yani Muharrem ayın onuncı künü, yani bu aşır sözüne arapçadan kelip çıqa. Muharrem ayınıñ aşır künü, yani onuncı künü bütün semaviy dinler tarihinde müim vaqialar olıp keçti bu onuncı kününde. Bir yalnız bizim İslâm dininde degil de, Yeudiy dininde, Hristian dininde ta Adem atadan bizim Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem peyğamberimize kelgence er bir peyğambere bu künde bir acayip ve ğarayip bir vaqialar olıp keçti. Bu aynıñ onuncı kününde nisbeten Aşır ayı dep milletimizde añlağanı onıñ içün. İmam Ahmed rahmetullahi aleyh İbni Abbas radiyallahu anh'dan rivayet etkenine köre, şu künü Nuh aleyhisselâmnıñ gemisi Cudi dağınıñ üstüne toqtağan. Şunıñ içün de Nuh aleyhisselâm şükür tarihinde şu künü oraza tutqan. Bundan da başqa, Allahu Teala Musa aleyhisselâmnı aşır künü Firavun iskencelerinden qurtarıp, qurtarğanı aqqında İbn Abbas radiyallahu anh rivayet etilgen hadiste şöyle denile, Qademe Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellemel Medinete fera'a el-yehude saimen yevme aşura. Medineye kelgen vaqıtta Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kördi ki, yehudiyler Aşura künü oraza tutalar. Feqale, ve dedi ki, Maza, ne bu? Qalu, yevmun salihun, necinnallahu fihi Musa ve beni İsrail min aduvvihim. Olar dediler ki, bu kün öyle kündür ki, bu güzel kündür ki, necinnallah, Allah bizni Musanı ve Beni İsrail qavmini duşmanlarından qurtarğan bir kündür. Feqale, ve Resulullah dedi ki, Ena ehaqqum bi Musa minkum. Fesamahu ve emerahu. Yani, olar dediler ki, Musa aleyhisselâm bu qulluğı içün oraza tutqan edi, onıñ içün biz de oraza tutamız. Ve Resulullah dedi ki, Öyle olsa, men Musa aleyhisselâma sizlerden daa yaqınım, daa aqlıyım. Ve şu künü oraza tuttı Resulullah Efendimiz. Başqalarına da oraza tutmasını buyurdı, orada olğan eshab-ı kiramlarına. Cahiyet, cahiliyet araplarında aşır kününe oraza tutmaq adetleri bar edi. Ayşe anamız radiyallahu anh'nıñ rivayetinde bir hadis-i şerifte ayta ki, Kâne yevme aşırâ'u yevmen tasumuhu Qurayş. Öyle edi ki, aşır kününde Qureyşliler oraza tuta edi. Cahiliyet devrinde. Ve kâne yasumuhu Rasulullah sallallahu bi Mekke. Ve öyle oldı ki, Peyğamberimiz Mekkede olduğu vaqıtta o künü oraza tuta edi. Felemmâ qadimel Medînete farida siyâme şehru Ramazân. Ve ne vaqıt Peyğamberimiz Medinege kelgen soñ, Ekinci yılı Ramazan ayında oraza tutmaq farz etildi. Feqâlen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, ve ayttı ki, Peyğamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, İnni kuntu umirtu bi savmi yevmil aşura, Men, maña farz olundı ki, Aşura künü oraza tutmaq, Aşır künü, amma Şimdi bu farz olduğu içün, Ramazan ayında farz olduğu içün, Femen şâ'a sâme ve men şâ'a tereke. İstegeniñiz tutuñ, istemegeniñiz tutmañ. Yani muttefaqun aleyhi, Müslim de, Buhari de bu ayet rivayetini ketire. Yani men aşır künü oraza tutma. buyurılğan edi, endi ise istegen tutsun, istemegen. Yuqarıdaki hadisten malüm ola ki, İslâmnıñ evvelki devirinde Aşır künde oraza tutmaq musulmanlarğa farz olğan. Yani bu tepedeki hadislerden öyle belli oluna. Hicri yılnıñ ekinci yılında Ramazan orazası farz etilgen soñ, Aşır orazasınıñ farzlığı qaldırıldı, nafil olıp qaldı, yani sünnet. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu künde oraza tutmaqnıñ faziletini aqqında böyle buyurdı, Müslim rivayetinde, Yukeffiru senetel madiye, Yukeffiru senetel madiye, yani keçmiş aynı, keçken yılda yapılğan günahlarnı epsine kefaret olur, dedi bir hadisinde. Yani bu Aşır künü oraza tutmaq, keçken bir sene içinde yapılğan, bir sene içinde yapılğan günahları, yıqaq günahlarına kefaret. Başqa bir hadisinde, Sumu qablehu yevmen ve ba'dehu yevmen. Ve bir hadisinde dedi ki, Aşura kününden bir kün ögünde tutuñ ve bir kün soñ tutuñ. Böylelikne üç kün oldu. Bunı sebebi neçün? Yani Peyğamberimiz ehli kitaplarnıñ yapqan şeylerini yapa edi, amma şeriat engen soñ olara benzemek maqsadında. Yani başqa orada Qureyş arapları da, Musa qavmi yehudiyler de onuncı künü tutqanı içün, yani doquz, on, on bir, üç kün tutuñ, dep Peyğamberimiz buyurdı. Yani sumu qablehu yevmen ve ba'dehu yevmen. Yani o kün qable ögde bir kün ve soñra bir kün, onnen üç kün. Mezkür hadislerge binaen, ulâmalarımız Muharrem ayınıñ doquzıncı, onuncı ve on birinci künleri oraza tutmaq mustehaptır degenler. Mustehap, yani savaplı bir iştir. Aqiqat, muhtaclarğa hayır-ihsan etmek, insanlar ortasında artmasına hızmet etkeninen beraber, dünyaviy işlerinde inkişaf, merhamet bağlanmasına, aralarında ürmet ve muabbetlik etmesine, ailelerimizde bereket kirmesine de sebep ola bu üç kün. Hayır-ihsan, ibadetleriñ eñ yücesi olıp, onıñ da qarşılığına berilgen savap da esapsızdır. Er-Rahman suresinde de El-ihsan hayrul-ihsan, yani cezâul ihsan, yani ihsan etilene onıñ cezası, yani oña verilecegi ihsandır. Yuqarıda aytqanımız kibi, evvelâ bu yahşılıqnı yapmaq, bir ihsan yapmaq, İhsan sözü, yani sanki Alla körip turgen, turğan, sanki degil de, aslında Alla körip turğanını qalpte bilip turıp, bir yahşılıq yapmaq. Bu yamanlıq yapsañ da, bilmek kerek, şu Alla er daim baqıp tura, körip tura. Yani nasıl başlamaq kerek? Evvelâ öz qorantasınıñ içinden. Soñ eñ yaqın aqrabalardan başlaması lâzım. Ondan soñ imkân olsa qolum-qomşulara ve ecnebiylerge hayır-ihsan etmek kerek olur. Ve bu künü ep ealimiz arasında toq, tedbirci, Ealimiz arasındaki böyle zengin insanlar ve işini bilgen kişiler bar ki, olar faqat öz menfaatları degil de, belki halqımıznıñ ihtiyaclarını qandırmaq içün de qayğıralar. Bar öyle insanlar. Dinimiz talimatına köre, zekâtnı öz vaqtında bergen, bu vaqıt, öz vaqtında bergen muhtanclar aldından alını añlap, açıq qollu ve merhametli insanlar. Allahu Teala tarafından esapsız ecir ve savaplarğa erişken olup, eki dünya saadetine muvaffaq olur. Allahu Teala Quran-ı Kerimde böyle añlata, Ve mâ enfaktum min şey'in fe huve yuhlifuhu ve huve hayrul lirrâzıkîn. Saba suresiniñ 39-ncı ayetinde, yani bir de bir şeyniñ muhtaclarğa halasa lillâh, Alla rızası içün ihsan etseñiz, ihsan etseñiz, Alla onıñ yerini toldurır. O rızıqlandırıcılarnıñ yahşısıdır, dep ayta Quran-ı Kerim. Yani, men bir ihsan eterim de, menim malım eksilir, dep qorqma şey yoq ki, Allahu Teala Quranda ayta ki, onıñ yerini toldurır. Ve şu zekâtnı bermegen maldan öyle olur ki, boğday olsa suvnen tüşer, başqa şey olur, başqa ilâhre, ilâhre şeyler olur. Episi bir o zekâtlardan ziyade telef olıp malımız ğayıp olmaq mümkün. Amma biz ona, işte öyle yurğan olsam güzel olacaq edi, vaqtında yapmadım, böyle yurğan olsam güzel olacaq edi dep kendimize köre tahlil etemiz. Lâkin burada o zekâtnı ve ya uşurni vergen olsa, Allahu Teala onı bulardan saqlay. Resulullah Efendimiz de iş bu ayete uyğun olaraq, yani bularnı añlatqanlar. Ma min yevmin yusbihul ibadu fihi illa mekane yenzilani feyekulune ahdahuma. Er kün tañdan, tañ vaqtında insanlar yuqlağan, yuqudan uyanacaq vaqıtta yer yüzüne eki melâike ene, yerge tüşe. Olardan bir danesi, Allahümme a'ti munfiqan halifan. Bir danesi der ki, her kün saba, insanlar yuqudan qalqacaq vaqıtta engen melâikelerden bir danesi Allağa dua eter ki, Ey Alla! Nafaqa ihsan etken insan malınıñ yerini toldur. Ve yequlul-uhra, ve ekincisi aytır ki, Allahümme a'ti mumsikâtu telfâ. Ey Allah! Pahıl adamlarnıñ malına telef yetkiz. Yani, baqıñ, şu eki melâike her kün gökten adamlar uyanmadan ögüne yere tüşip, Allağa dua eteler. Biri ayta ki, kim bu nafaqa bergenlerniñ malınıñ yerini toldur, kim de kim pahıllıq yapıp, qızğançlıq yapıp bermegen olsa, onıñ malını eksilt. Sayğılı cemaat, evvelâ biz, yani halqımız ve cemiyetimiz, er angi insan ne ki öz-özüne maqsat etip qoyğan olmayıq, Ne dayın büyük areketlerimizniñ negizinde neler turğanını tüşünmeyik. Ebu Hureyra radiyallahu anh, yani bu tepedeki aytılğan söze köre biraz düşünip işler yapmaq kerek. Yani bergen malımıznıñ yerine her kün bir melâike dua eter, qazğanğanımızda da gene dua etilir, yani qızğanğanımız telef olur, vergenimiz yeri tolur. Onıñ içün bunı diqqat etmek lâzimdir ki, Ebu Hureyra radiyallahu anh rivayet etilgen bir hadiste Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ayta ki, Reva Ebu Hureyra, enne Nebiy sallallahu aleyhi ve sellem qal, Ebu Hureyre dedi ki, Peyğamberimiz ayttı, Efdalü's-siyâmi ba'de Ramazan şehrullâhil muharram. Ramazan orazasındaki orazadan soñ eñ faziletli, eñ efzal oraza şehrullah, Allanıñ ayı olğan el-Muharram, Muharrem ayıdır. Bu Muharrem ayında, bu Aşura kününde tutulan oraza, yani farz orazalardan soñ eñ birinci, eñ faziletli oraza bu orazadır. Ve efdalus-salâti ba'del-faridati salâtul-leyl. Ve farz namazdan soñ eñ faziletli, eñ qıymetli namaz, bu teheccüd, gece namazıdır. Burada arapçada salatül-leyl, yani gece namazı. Bunı Müslim rivayet ete. Aşır kününde tutulğan orazanıñ faziletleri hususında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz böyle degen, Kim Muharrem ayınıñ onuncı kününde nafil oraza tutsa, Allah Teala oña 10.000 melekniñ savabını bere, 10.000 melekniñ savabını bere, 10.000 hac ve umre yapqan kişiniñ em de 10.000 şehitniñ savabını bere. Baqın ne qadar balaban savaplar bar. Kim aşır kününde bir yetimniñ başını sıypasa, Allahu Teala er bir saçınıñ sayısınca derecesini köterir. Yani babası, anası olmayan bir balanıñ ya babası olmayan bir başını sıypasa, o saçınıñ sayısınca qadar o insannıñ derecesini köterir. Kim Aşır gecesi bir müminne iftar berse, Aşır künü orazalı bir adamnı çağırsa da, Kel bizim evde iftar et dese, sanki bütün Muhammed ümmetine iftar berip ve olarnıñ qarınlarını toydurğan savabını erişe. Baq, bir adama Aşır künü oraza tutqan adam, iftar ettirgen adam, ümmet Muhammed, bu ne qadar olmaq mümkün, ta Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemden ve soñki ahiret kününece ümmet Muhammedin kelip keçken adamlarğa qadar. Bu künde yapılğan salih amellerge Allahu Teala ulu ecir ve mukâfatlar bere. İşbu hayırlı künlerde hayır ve ihsanlarımıznı çoqartıp, onıñ qarşılığında berilgen savaplarğa erişmege areket etmemiz lâzim. Onıñ ecr ve savabı ise esapsızdır, sayıp olamamız. Lan demin Peyğamberimiz aytıp keçken hadiste ne qadar biñler, biñler savap bar. Elbette, ihsannı evel qoranta ehlimizden, Ana-baba, qardaşlarımız ve yaqın qardaşlardan, aqrabalardan başlamamız lâzim. Ondan soñ, imkân olsa, qolum-qonşu ve yatlarğa da insanperverlik köstermek nur üstüne nurdır. Bu hususta Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle degen, Men vessa'a alâ aileti yevmel aşurâi vessa'allahu aleyhi sâiris sene. Revâhi Müslim, Müslim ketirgen edi, Kim de kim aşır kününde öz ehli qorantasına çoqça nafaqa yapsa, yani bazardan satın alsa, bir şeyler, aşayt mallar, ğıdalar, şeyler alsa ve ya acetlerini yerine ketirse, bir muhtanclıq olan bir ana bir oğluna Kostüm alır, birine ayaqqap alır, başqadır. Allahu Teala yıl devamında onıñ rızqını bolluq berir. Onıñ içün bu aşır künü eger kim bir-eki odır-budır bazardan şeyler alınsa, yıl boyunda evde bereket olur. Ve bu aşır künü bir danesi ğusıl abdesti yapsa, yıl boyu hastalıqlardan muafaza olur. İslâmdan evvelki cahiliyet zamanında, devrinde yehudiy ve nasaralar da olğan araplar ortasında oraza tutmaq adet olğan edi. Soñra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem özü de işbu künde, o künde söyleyip keçtim ki, oraza tutıp, sahabelerine de buyurdı. Allah Teala ep ve daa bir şey bar ki, bu künlerde çeşit türlü ep ne qadar Allahnıñ dinleri bar ise, olarğa öyle bir mücizeler, bir şeyler, bir hadiseler olıp keçti. Yerniñ ve gökniñ yaratılması da aşır kününde. Ve Azreti Adem aleyhisselâm, birinci insan, yaratılması ve tövbesiniñ qabul olunması da aşır kününde. Ve Nuh'un aleyhisselâmıñ gemisi qaraya kelip urması da aşır kününde olıp keçti. Azreti Yunus aleyhisselâm balıq, Yunus aleyhisselâm ümmetini davet edip, çoq davet, İslâmğa davet etti, amma onı sen yalancı dediler, bir şey dediler ki, ve dedi ki, men bu cemaatı terk etem. Ve gemige oturıp kitmek kerek oldı. Gemige oturğan soñ bir fırtına çıqtı. O zamannıñ şeriatında da gemide olğanda eger fırtına çıqsa, demek, sabısından qaçqan qul, o vaqıtlarda qul böyle insanlar da bar edi, sabısından qaçqan qul bar, onıñ içün onı gemiden taşlamaq kerek. Gemiden taşlasalar, fırtına toqtay edi. Yunus aleyhisselâm Allağa qul olaraq bergen vazifesinden qaçtım deyip özüni deñize attı. Ve onı balıq ağızına ala. 40 kün balığın ağızında ve alıp kelip, o balıq ketirip onı Yunus aleyhisselâmı Aşura künü yalıya taşladı. Yalıya da, ya o balığın içindeki kislotalar, başqa şeyler onıñ bedenine tesir etti. Öyle de qabaq o ösümlikniñ arasında, onıñ güllerinde, nelerinde ona o küneş yaqmayıp, onı orada yahşı oldı. Yani bu Aşura künü edi. Ve İbrahim aleyhisselâm da dünya Aşura künü keldi ve Nemrutnıñ ateşinden de Aşura künü qutuldı. Nemrutnıñ ateşine nasıl rast keldi ki bu? O devirlerde bunıñ babası, İbrahim aleyhisselâmnıñ babası ağaçtan hatta öyle şekiller yapıp, olarnı tañrı dep yapa edi. Ve İbrahim aleyhisselâm daa bala ekende onı alıp tutıp bazara sattı. O da boyunlarına yip baylap, yerde sürükleyip alıp kete edi. Onı ne bile aşağalaysıñ bu bizim tañrımızı dese, ya bundan ne fayda bar, buna ne e bazara barsa da bundan olacaq şey yoq, buna baqmañız deyip, amma olar o putlara tapa ediler. Ve Quranda keçken adisede bu bir kün ola men bularnıñ başına suv qoyarım dey da, olarnıñ baar vaqtında böyle bir bayramları bar. O, aşlar pişirip, puthaneleri bar, onda putlar bar, iri, yıfaq, büyük, küçük. O aşlarnı onda qoyıp, o çölde bir aylanıp kezip, baar vaqtında kelip, soñ aşları alıp aşay ediler. İbrahim aleyhisselâm da bir baltanı ala, bütün butlarnı baltalay ve eñ büyük butnı boynuna asa. Putnan ne isten olğanını put, put yani insan şekilinde, ayvan şekilinde yapılğan bir şekil ve onı urusça idol deyler. Onıñ boynuna asıp qoya baltanı. Ve bular kelgen soñ köreler ki, şaşalar. Ne oldı bu? Soñ içinden biri aytı ki, bunı men bir yigitni bilem, adı İbrahim. Men bir kün onı bularnıñ başına suv qoyarım, dep ayttı. Yapsa bunı bu yaptı. Soñ çağıralar İbrahim aleyhisselâm, Sen neçün bizim putlarımıza böyle yaptıñ? Sen yaptıñ. Yani büyük putuñızdan sorañ, aytsın. E sen ahmaqsıñ, şu ağaç aytırmı? Ya aytsa ne ona tabınasız aysa? Aytmasa. Kene orada añlaşıla ki, bu yapqanını ve emir eteler ki, bütün ayvanlarnı yükley bir balaban ateş yaqmaq ve bunı ateşe atmaq, bu yapqan qabaat içün, o putlarnı paralağan içün. Ve öyle ola ki, ateş o qadar balaban, yanına yaqın barıp olmay. Şeytan insan sıfatında olıp kelip mancılıqnı ögrete. Rusça katapult deyler, tatarca mancılıq. Mancılıqnı ögrete. Amma melâikeler mancılığın bir tarafına turalar, atılmay mancılıq. Ve orada şeytan kene dey ki, ağa-qardaş zina yapsa burada, melâikeler utanır, siz onı atarsıñız. Ve o vaqıtta eki ağa-qardaş Orta Aziyada lö, lü deyler, bizde çinnen gen deyler, ondan bu çingene. Qısqası, atlar. Ve Cebrail aleyhisselâm kelip dey ki, seni qurtarayım, dedi o vaqıtta, Lâ havle ve lâ quvvete illâ billâhil aliyyil azim. Yani, saña muhtac degil, Allah sanırım. İç bir nem de yoq, Allah büyük Allahtan olsun. Yani bu da aşır kününe doğru. Ve Azreti İdris aleyhisselâm, İdris, birinci urba tikmek ustası ve İdris, darasa, arapçada ders bermek, ocalıq yapqan bir insan. İlimi ocalıqnen ögretken, oqutqan adam, peyğamber, gökke çekilip. Azreti, biz bilemiz, Azreti İsa da gökke çekildi, Azreti İdris da göge çekildi. Bu da aşır kününe keldi. Azreti Suleyman aleyhisselâm saltanata qavuşqan künü. Azreti Suleyman aleyhisselâm Allağa dua etti ki, iç bir kimseye vermegen bir neden maña ver nimet. Bu nimet de ne edi? Ayvanlarnıñ, quşlarnıñ tillerini añlağan yel, yağmurlar bunıñ qol astında edi, bu buyura edi. Bu şeylere aşır kününe yerine keçirdi. Ve Azreti Yaqub aleyhisselâm Yusuf oğluna qavuşqan kün ve Yusuf da quyudan çıqqan kün. Quranda Yusuf suresinde Yusuf aleyhisselâm Yaqub aleyhisselâma dey ki, bala ekende, Ey baba, bir tüş kördim, tüşümde on bir dane yıldız, ay ve küneş maña secde yaptılar. Babası aytı ki, Ey oğlan, saqın bu tüşüñi ağalarıña aytma. Çünki Yaqub aleyhisselâm qalan oğlanları, doquz danesi başqa apaydan edi, Bünyaminnen Yusuf aleyhisselâm başqa apaydan. Ve bular, eger bu tüşü bilseler, yani asabalıq Yaqub aleyhisselâmdan peyğamberlik Yusuf aleyhisselâma keçecegi içün, buna qast etip, dediler ki, Ey baba, ver şu Yusufımıznı alayıq da, çölge keteyik, aylanaq, egleneyik, o, Evel vaqıtlarda öyle çıqqan otlarnıñ tübündeki soğanlarnı alıp aşay ediler, nete ediler, o bizim tatarlarda yalı kenarlarında kasır degen bir şey bar, saqız kibi çaynay ediler, şey ete ediler. Şimdi doktorlar işte öyle qadar faydası bar, bu qadar faydası bar dep aytıylar, amma o vaqıt öyle yapa ediler. Ve işte Azreti Yusuf aleyhisselam quyudan çıqması, onıñ içün onı quyuya taşladılar ve quyudan çıqtı o künü. Azreti Musa, evel aytıp keçkenim kibi, Fıravun zulümünden qutuldı ve Azreti İsa ölümden doğğanı ve ölümden qurtarılıp gökke çıqqanı ve Azreti Üsein, Resulullah Efendimizniñ torunı, Şeit etilgen bu kün, başqa birler bunı matem künü yapalar, lâkin bizde böyle matem künü yoq, amma dualar etmek mümkün. Yani biz öyle bir orta yol tutamız. Ya ne bayram etkenler de bar, onıñ içün ne bayram. Ve ne bu Hazreti Üsein hususında böyle şey yapılmay. Ve qıyamet da bir aşır künü qopacağı da o. İşte, bu qadar faziletli bir künler Alla Allahu Teala epimizniñ yapılğan yapılğan ibadet ve salih amellerimizi qarşılığında başqa aylarda yapılğan adetlerimize köre daa ziyade ecirler, savaplar bersin. Almamıza o savap qazanmamıza nasip eylesin. Yurtumızı tınç, kögümiz temiz, epimiz bu künleri salih amellerni devamlı yapıp barmamıznı nasip eylesin. Amin. Subhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel Fatiha. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina.